Al bo nota, sí, pasobra bo ta tosa. Bo ta tosa mas duru, bo ta papia mas duru, bo ta grita mas duru, bo tin mas forsa tras di lokual bo ta, pasobra e ta un malesa respiratorio, ke men bo ta pasa drùpel den airu. Muchanan tin ménos forsa, nan ta pas'é ménos tantu. Esei ta unu. Dos, nan ta bira ménos malu. Si bo wak bon, e chèns pa muchanan kontagiá ta mas bien nan kas di nan mayornan en bes di andersom, ku nan ta infektá mayornan. Hopi bia ta asina, anto e e remarke ta kompletamente korekto, pa bo detektá ken tabata promé, Esei no ta dje fácil ei. Tin bia e ora bo no ta wak solamente si ta positivo of negativo, pero bo ta wak na unda, den kua fase di infekshon hende ta wak. E ora ei bo tin ku wak e CT-waardenan, etcetera. Bo tin ku wak un par di otro kos. Anto no ta tur bia bo ta saka afó. Bo ta purba kalkulá wak kiko a pasa pa determiná kiko ta e likelihood. Anto atrobe a base di tur eseinan e likelihood ku e wòrdu pasá di mayor pa mucha en bes di andersom ta hopi mas grandi. Djis pa kontestá e pregunta promé, promé ku mi lubidá, sí, nos a wak tur e sifranan di tur e edatnan. P'esei nos ta bisa, Obviamente, si bo wak bon na Kòrsou, e gruponan entre 20 ku 40, ku 40 ta 60, esei ta e gruponan ku a wòrdu afektá mas tantu. Muchanan eigentlik no a hunga un ròl at all. Esei no ke men di ku e no sa sosodé ku tin un brote na skol. Sí, e ta sosodé, pero si bo wak henter Kòrsou, Bo wak e chèns ki mi e riesgo, bo tin ku konstatá ku e chèns na skolnan, e chèns serka muchanan tabata mas abou. Sea por ta ku ta mas grandi pero nan no ta tin kasi niun síntoma, anto e ora ei nan no a detektá, nan no a bin tèst tampoko, pero e joke ta den esei, si nan no ta tin síntoma, no a detektá, e likelihood tambe ta ku nan no ta tin un viral load hopi haltu pa nan por detektá tampoko ni pa nan por infektá otro hende. Te men di p'esei, esei ta e base di kon nos ta bisa ku obviamente si nos wak tur e sifranan ei e chèns tòg ta hopi mas abou seka mucha kompará ku hende grandi. Biniendo bèk riba e one on one. Wak, esei en bèrdat ta un issue. Anto tin mester di de bes en kuando ku bo tin hopi serka di otro. Lokual nos ta bisa si den enseñansa ke men di a atrobe mi ta ripití esei mas ku un aña kaba. Mi no konosé niun sistema ku ta 100% foolproof. Bon? Pero bo ta wak e likelihoodnan di kiko ta posibel, kiko no. Ora bo ta den grupo grandi ku muchanan, bo por mantené distansia si bo por. Esei eigenlijk ta mas tantu pa nan ku pa abo. Ora bo ta bezig één op één, sí, tin un riesgo ku abo ta pas'é pa nan, mas tantu ku nan ta pas'é pa abo. Those are the dynamics, es gewoon megánika. E ta 100% foolproof ku bo no ta wòrdu infektá òf nan no ta infektá dor di abo? No. E chèns t'ei. E chèns t'ei den kada komunikashon ku bo tin aki un ku otro. Atrobe, lokual nos ta mira, bo ta mir'é den sifranan di opname, bo ta mir'é den sifranan di embergadura di malesa, pasobra bo tin kontakto ku muchanan òf ku e mayornan, ku mayoria di hende, mayoria di mucha no ta severamente malu, no ta bai hospital, no tin un un embergadura grandi, un peso riba henter e malesa patron ku nos tin na Kòrsou. That's the way it is akinan. Tambe pasobra nos tin suerte ku nos tin nan por hunga pafó den kas, den kurá. Nan no tin ku sinta paden henter dia largu, asta si nan ta den karentena. Si nan ta pafó nan so òf ku otro, not a big problem. Esei ta otro den paisnan ku tin tempu mas friu. Esei tambe ta añadí dikon enanan ta plama un tiki mas dia ku seka nos. Ken bo tin diferente faktornan seka nos ku ta un otro ròl, pero e sifranan wel degelijk ta mustra ku e plamamentu no ta bou di mucha, anto no di bai di mucha pa hende grandi. Kiko e pregunta tabata presis? Kiko bo tin ku hasi ora ora bo ta één op één ku Mi mi mucha? punto, sí, mi punto ta e cover britániko na otro paisnan nan ta bisa e ta pega bou di mucha i mucha pa hende grandi. I den skolnan, tin hopi skol, mi konosé kasonan di hendenan ku ta bisa bo tende, ami no a sali, mi yu a bai skol, a haña covid, despues ami a haña. Ke men, mi ta manera, ok, mi punto ta, den un klas mi no no fásil, e oppervlakte di un klas, no fásil mi por tene 2 meter. Dus mi di ku e pone e muchanan bonchá riba otro, pegá pegá riba otro, pa ami por tene mi mes 2 meter leu fo'i nan. Paso mi tin mi bòrchi, mi tin entrada di klas, mi tin unda mi lessenaar ta, mi tin mi unda mi whiteboard ta, dus mi, dus tin hopi parti di mi klas ku mi tin ku bai pone 2 meter, esei ta pone ku e 30 muchanan tin ku bai sinta práktikamente riba skochi di otro. Dus kon mi por bai tene e distansia? Pasobra e gruponan ta grandi. Dikon nos no a kuminsá ku gruponan mas chikitu? Dus dikon e desishon pa djarason start, manera no matter what. Dus dat is mijn vraag eigenlijk. Desishon ku bo ta tuma òf bo ta sinta mas na Mi ta kere, na sí. Vladimir. No, nos por papia huntu, pero atrobe, bo tin ku tene kuidou pa bisa ken a infektá otro. Anto, no tin di haber solamente ken ta tin síntoma promé. Bon, por ta mas bon ku abo no ta tin síntoma, but in the meantime, kòrda ku bo por plama e malesa for di un par di dia promé ku abo ta sinti algu. Bon, e por ta mas bon ku ta abo ta esun ku ta plama, anto abo no sa. Bon, ke si no ta bai un, dos, tres, asina bisa, no, e mucha bira mas malu promé ku mi. Esei no ke men di ku ta e a haña promé. It doesn't work that way. Anto, ke men, bo tin ku tene kuenta di jump to conclusions bisa te mucha, te mucha, te mucha. Mayoria bia no te mucha. Mayoria bia e mucha ta sekundario. Te mayor ta duna mucha. Òf mucha tambe, kòrda bon, no? Mucha ta hunga ku otro, mesun gruponan ku ta den skol, nan ta mira otro pafó di skol tambe. Nan ta bezig mas tantu pafó di foral si nos tin lockdown, si no tin skol, nan ku nan ta bezig ku otro kaba. Nan ta den kas kaba, huntu ku nan mayornan ku si ta bira malu. Bon? Mayornan ku tin COVID na kas i ta manda nan yu na skol gewoon, paso muchanan no ta malu tòg. Esei mi ta kere na tur skol nos no sa ku ta sosodé. Sí, pero e regla si ta, naturalmente, si bo ta malu na kas, esunnan ku ta den kas tin ku keda den kuarentena. Right? Asta si bo no ta malu, esei ta e regla. Nos por kontrolá ku 100%? No, pero esei ta e regla. Pero nos tin mas problema ku mayornan ku no ta tene e mesun regla ku muchanan. Right? Esei, p'esei nos a plama. Ta tin mas pregunta di e señora, pero no ta Kisas kòrda ke aki. komentá riba algu. Sí, mi tin, Nos mi sigui tin e siguiente un pregunta. pregunta aklaratorio. Awe, dòkter a bisa ku e mucha ku ta sinta mas leu di bo, tin menos chèns pa kontagio, ke men, dor di esei bo tin menos chèns pa e muchanan por pega bo, dor ku e grupo ta grandi. Mi no sa si mi ta komprondé e pregunta, pero Sí, e dinámika ta wak. Nos a ripará akinan, anto vooral señora a bisa tambe, anto esei ta korekto, a ripará por ta ku den e version, e variante britániko, esei a nota na Hulanda, ta parse manera tin mas kontagio. Kiko ta e motibu di esei, that is number two. Huh? E manera e fenómeno komo a kaba di bisa ku e muchanan ta hopi na kas, ku nan bai kas, nan skeda skol. Ken bo ta na kas, bo ta kontagiá na kas, di ken bo ta haña? Mayornan. So, it's chicken and the egg problem, no? Ta ken a kontagiá ken. Anto, kua sirkunstansianan a guia na dikon e Sí, mas seka, mas seka. Ma bo ta buta mi focus riba e mikrofon no no wak hende. Shonan si mo no wak bo den bo kara no ta No, paso basta nan ta su skucha. falta. Basta nan skucha. Ke men e mesun fenómeno na mi djis duna un ehèmpel. Boso a yega tende di e variante di India. Toch? Tur hende preokupá di e variante di India. Boso tende bisa e kos ta mas kontagioso ainda wak kuantu hende wòrdu afektá. Pero den mundu sientífiko, eigenlijk nos no ta muchu preokupá ku esei. Ora bo ta analisá e virus den laboratorio, por ehèmpel, wak e variantenan, bo laga un hende ku tin e variante di India, bai otro kaminda, anto bo ta ripará ku e no ta plama mas lihé ku otro. Ke e sirkunstansianan na India, e fiestanan ku ta tin, hopi hende riba otro, etc. Esei a kondusí na tur. Boso ta komprondé kiko mi ke? Same problem, dependé na unda bo ta ku e variante britániko, akinan nos ta anda tiki otro, nos no a ripará akinan ku muchanan a wòrdu afektá mas tantu. Okay. Men, bo tin dos kos, bo tin e virus i bo tin e sirkunstansianan ku nos ta biba den dje. Awor, mi no ta kontestando bo pregunta, si e ta keda un problema ki bo tin ku hasi one on one. Mi ta atmití, esei ta un issue. Anto bo tin ku purba tene e kontaktonan mas kortiku ta posibel, anto purba anda ku e middelennan di hebt. 100% foolproof mi no por ta. Pero bo tin otro opshon. Awor, anto e opshon ta bakuná. Sí, sí, mi ker bai bek mesora riba dje, den e konteksto di, den e konteksto di konektá esei, do por ta einan Jerry por bisa algu tambe. Esei ta un método pa mi kita atenshon for mi. Sí, sí. Mi mes ta bai hasié tambe. Pero anto eigenlijk e parti importante tambe ta awor ku bo tin e e opshon ei, kon bo ta relatá esei, si esei ta un kos ku bo ta mira ku ta parti di e solushon, si òf no, anto kon ta bai deal ku esei. Mi ta laga Jerry bisa algu riba esei, despues por ta bosan por bin bosan punto tambe di bista riba esaki. Si, ami tin ami tin un pregunta na boso. Mi tin hopi amistad cu ta maestro, docentenan di scol. Anto si mi filtra tur e preguntanan cu nan ta haci ami, anto mi ta bay purba abrevi'e den un pregunta. Ki riesgo ami como maestro ta core ora scol habri? Mi ta preocupa pa mi Salú, mi ta den un riesgo mas haltu ora habri skol, sí òf nò? En general mi tin e impreshon ku hopi maestro di skol, p'esei mi ta puntra na boso, nan ta hopi mas preokupá van, ey, a habri skol ta hinkando mi den un ambiente peligroso. Manera mi a abrevi'é, e ta korekto? Bosan tin e impreshon ku esei ta Por lo menos den e top dos, tres di preocupacion mas grandi di maestronan di scol? E ta un di nan. Nos tin hopi alumno tambe cu ta bay cu ta keda cas pa miedu. Ya. Dus nos por cuida nos mes, esey tur hende ta carga nan responsabilidad den locual nan ta kere den dje. Mi sa cu bosnan ta haci un tremendo trabou di informa. Esei no ta keda kita sino si un hende tin kondishonnan, e tin miedu, e ta mira sierto imágennan i e ta tende su yu na kas, om en om, esei tambe ta unda nos ta pero awor mi a trese dilanti, nogmaals mi no ta médicus, mi no ta sientífiko, dus mi ta haña boso informashon, mi ta haña bosnan ta hasi bon. Pero ainda mi tin e pregunta anto e juffrouw aki tras a bevestig esey pa mi tambe cu muchanan tal bes nan no ta bira hopi malu ya pero si nan por trece e malesa bin cas cune. Anto te awor aki tin hopi hende cu a bacuna pero tin hopi hende cu cu pa no cu nan no ke bacuna tin hende cu no ke bacuna pero tin hende cu Nan ta bisa nan tin ku papia ku nan nan tin ku papia ku nan dòkternan promé, nan no sa awor aki, nan ta sinti ku nan tin griepsverschijnselen, dus nan tin ku stel uit e e bakunamentu ei. P'esei mi ta puntra van, mi mi ta kere boso, pero nos a mak mee den vèlt ku en bèrdat e mucha talbes no ta bira hopi malu, pero nogmaals ami tampoko mi por trace back Met zoveel zekerheid, pero si famianan a wordo contamina door e alumnonan cu nos ta tin na scol. Anto esaki no ta algo cu a pasa den mi scol, e ta pasa cosa cu ta pasa den mas scol. Mi Kevin, Kevin kier reacciona tambe, masha ora reacciona. Si, eigenlijk e ta toch e ta aansluitend di loke cu Jerry a bisa. Scolnan ta un refleho di nos comunidad. Esey ke menen cu tur loke cu ta pasa pafo ta pasa paden tambe. Por ehèmpel, afgelopen keer nos ta tin un bia un dia dies docente tabata afwezig. Meskos ku na den komunidat si algu dies funshon kai afó ta bin na pániko. Den skol tambe e pániko ta bin, anto tabata tin e regla pa e aglomerashon. Pero si bo tin riba un dia por ehèmpel dies docente ku no por ta presente, bo tin na e mesun momento ei ongeveer dies klas ku bo tin ku bai ahustá i zòrg pa no tin aglomerashon. E pregunta tabata si skolnan of dosentenan ta vital. Dosentenan ami ta kere nan ta vital. Ke men esei mester sigui tur ora. Pero meskos ku e enfermera a krea e posibilidat i a krea e gevoel ku e enfermera ora ke bai trabou, ora ke bai CMC e ta safe. Anto esei mi ta kere ku mester bai trese awor aki na skol, pa krea e e sintimentu i e e e e kondishonnan ku e persona ta safe. Anto esei awor aki mi ta sintiendo ku ta eigenlijk e preokupashon. Mi sa ku mi tin ku bai traha, mi sa ku enseñansa ta importante, pero mi no ta sinti mi den e kondishonnan safe, korekto pa mi bai. Pero kon nan ta bisa esei? Bo a bisa den mesun kombersashon ei unda e parti di bakunashon ta drenta den. Ki men di No ta kiko ta no ta pensamentu? no ta e bakunashon so. Si mi si mi djis ku e atrobe, e tres pilarnan di un komunidat ta ekonomia, salubridat anto ku enseñansa. Si mi ku e tur e ahustesnan por ehèmpel ku a wòrdu hasi na CMC pa ku e e pandemia, Mi ta sinti ku e dosentenan ta sinti falta ku no a hasi e ahustesnan ei pa e enseñansa por kontinuá den un forma adaptá. Anto einanan ta bin e sintimentu atrobe ku ei dia 28 ki di pasa? Ok. Di laga Silvano ta basta rato lisa su man. No, djis eigenlijk mi ta sa, m'a bakuná. Kiko esei ta nifiká pa mi? Djis pa nos ta klaro riba e Komo parti komo ei. dosente, ke men di abo komo dosente bakuná, Sí, ki esei m'a ta bakuná. nifiká pa bo? Ok. Anto ki konsekuensia tin esei tin pa ami? Ami por kontagiá otro òf otro por kontagiá mi? Esei mi kier pa nos ta klaro riba dje ora aki. Mi ta laga nan kontestá, despues nos ta bin bèk riba otronan. Na promé lugá, e ta sona? Sí. Na promé lugá, no tin niun bakuna den historia ku ta 100%. Pero e bakunanan kontra Covid, esunnan ku nos ta usando, ku ta Pfizer i awor aki Moderna, tin un efikasia di 95%. Tur sifra den paisnan hopi mas grandi a mustra ku ora bo ta bakuná, unu, e chèns pa bo bira malu ta hopi chikitu, Anto e chèns ku si bo bira malu mes, kòrda riba e investigashon di Pfizer, 22.000 hende a bakuná, ocho a bira malu, sero a bai hòspital, sero a fayesé. Dus unu, ora bo bakuná, bo ta protehá bo mes di no bira malu, si bo bira malu mes e chèns ta hopi chikí di bai hòspital i práktikamente sero di fayesé. Anto tambe tin investigashon ta mustra klarito awor aki ku na momento ku bo bakuná e chèns pa bo pega otro hende ta kasi nulo. Ke men di? E ta birando simplemente un grip, ke men ta un grip bahaña, ke men e ta bira manera style ta un grip bahaña. Mayoria hende no ta ni haña síntoma. Mayoria hende ku mayoria hende ku bakuná ora nan pega ku e vírus no sa mes. Si nan ripar'é mes E ta minimal, kisas un tiki kentura, un un grip chikitu, un verkoud chikitu. Pero mayoria hende lo no ni ripara nada. No lubida ku esaki tabata e kaso ku covid mes kaba. 80% di hende no sa mes of praktikamente ku nan hañ'é. Ta den numbernan absoluto, dor ku e ta pega manera un kandela hopi lié, bo ta haña hopi hende. Dus, pa kontestá bo pregunta, vooral pa maestronan di skol, e e bakuna ta un di e solushonnan hopi relevante ku ta hasi e kòmbersashon ki mas fásil. Pasobra si nos ta tin e kòmbersashon ki ora no tabata tin bakuna, lo lo tabata hopi mas difísil bin ku solushon. Echo ta keda ku tur hende tin mag di skohe kiko nan ta hasi i kiko nan no ta hasi ku nan kurpa tokante di bakuna, pero. Si, sorry Jerry, mi kier bai un ratu lier, seka analisa, di pa kontestá esaki, dus e e no un pregunta mas, pero mas bien e bo a kuminsá indikando e miedu ku tin, dus awor ki ku ta indikando ku esaki ta un posibel solushon, bo no ta sinti Esei no ta hasi e kos mas safe pa bo òf pa bo bo misa esnan Sí, muskol? i nan i nan mes mi ker a yega, paso ami ami ta kere den bakuna. Ma dal mi di dos shot, dus mester a warda un lapso di ongeveer 10 dia, manera mi a komprende bon, pa e pa bo bisa hey mi ta kompletamente safe. Awor i nan mi ke yega, paso ta konosí ku hopi dosente ta bai pasa nan di dos shot sea e siman ku ta bin òf e siman riba dje. Ami mi ta kuminsá traha 28 ainda mi 10 dianan no a pasa. Tot hoe ver bo por bisa e ora ei mi ta safe, maske m'a bakuna, mi tin un, tin hende ku tin afsprak pa nan prome bakuna, na ki momento bo por bisa ei mi ta mi ta praktikamente safe pa bai traha. Dus einan mi ke yega, men ki momento ami mag di sinti mi safe ku mi a bakuna? Prome ku kontestá e pregunta mi tin sigur mi kier a duna Giselle tambe por ta den esaki den kontesto mi sa, m'a komprendé ku Giselle plus Ryan. Ta hendenan ku juist no ta kere mashá den e vakuna òf no ta lo no hasi esei? No, mi no, na mi no bisa mi no ta kere den e bakuna. Mi no a bakuna ainda. Mi mes a haña covid aña pasá òktober. Anto mi no ta kere ku mi ta un partner di diskushon pa ku e dos eksperto médikonan aki si mi mester ta pro òf kontra bakuna. Paso e ta loke ku nan ta para p'e komo médiko. Ke men ta un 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 dòkter ta na bo remedi Bo ta paso konfia, e ta bo ta kura bo. Pero Sí. bo por bai diskutí kuné ke ta kura bo si òf no. Den e kaso aki ta un bakuna. Mi punto ta hopi serka na esun di jefrou Annalisa. Wak, den un skol grandi no, mi tin un kolega ta traha na un havo. E ta duna shete lèsùr pa dia, un promedio di bintisinku alumno. Ke men e muchanan ta grandi, ke men ta diesseis plus na nos bisa. N'e momento ei ta shen 75 be riba un dia e ta topa e posibilidat di kontagiá su mes. Awor por ta e no dòl ni e promé ni e di dos shòt ainda, pa djarason, si nos papia manera hende ta bisa. Ke men, e ta difísil awor aki pa mi por kontestá bo realmente ku si e bakuna ta safe, ku mi por sinti mi safe pa djarason awor ku skol ta abri, pasobra mi no ta kere ku niun dosente ta sinti nan safe, pasobra niun hende te na ora ku bakuna ta un posibilidat pa safety, segun mi no tin niun dosente na e momento aki ku ta dos plus ok, ke men ku ta kla kla ku su dies Giselle dia ta na bisando pasa. ku eigenlijk ta biendo skol muchu lie. Sí, pasobra bo ta bai pone bo mes método den rísiko, ke men e kos ku nos a a e merkadiá e bakunashon, nos mes ta kibrando na momento, ke men p'e área di enseñansa un ratu, na momento ku e hendenan bai traha promé ku e alternativa ku bo a bin kuné a ta efektivo. Na mi pone asina. Bo komprende? Awor, e preshon t'ei naturalmente, paso bo tin un enseñansa ku ta pará, pero nos ta den un pandemia. Anto hopi be mi ta tene hende ta papia di retraso den enseñansa. No por tin retraso mas, paso enseñansa bo no por kompar'é mas ku enseñansa di dos aña pasá. Ke ta importá nos tin ku bai trata kon nos ta bai atendé ku nos kuríkulo di enseñansa despues di e pandemia aki. Anto esei ta den direkshon mas di meneer Kleinmoedig. Mi kier a laga Ryan bisa algu, anto su punto di bista despues ya nos por haña mas komentario mesora di e panel. Juffrouw a bisa ku segun e tin no tin niun dosente ku tin ta kla pa bai traha. Ami ta kasá, ami ta nèt kontrario di esei. Dus, ami no tin miedu ètòl. Mi no a bakuna, no ku mi ta kontra dje bakuna, pero mi no tin miedu di e bakuna, di e vírùs. Anto, mi no tin miedu dje bakuna tampoko. Solamente ku aña pasá ora nos a kuminsá ku henter e pandemia, E matregelnan ku a tuma a logra ku nos por a dominé op gegeven moment. Distansia físiko, usa bo tapaboka, sòrg pa bo higiena ta na òrdu, el a yuda. Awor, den enseñansa, ami ta duna na un skol na VSBO, dus mi tin un studiantenan ku ta un tiki mas grandi, no ta tur ta komprondé e kos, pero mi bo por logra haña bo kaminda den dje i tòg alabes mirando ku nos ta drentando den nos ta den un di dos gòlf, e parti di konsientisashon di kiko e kiko e vírus ta eigenlik no mester kita e focus for di esei ku oke ban bakuná, nos tur tin ku bakuná, nos tur ta protehá dor dje bakuna, Pero e focus ke ta bai bek riba e higiena, e distancia, e e e e protocolnan cu a yuda nos control'el e prome. Anto tin ora ta dificil, nun nan funderend onderwijs por ta ta dificil. 30 mucha, 33 mucha, oppervlakte mas chikito, ami tin 28 mucha, pero mi oppervlakte ta tiki mas grandi. Muchanan ta tiki mas consciente, pero Dus abo no tin, abo no tin issue y problema. No, e Eigenlijk pa miedo, e e habri, miedo di pa ku habri, tin. e miedo di pa ate basta tur kos keda kana manera nos tabata focus riba dje aña pasá. Ku e e e e metodonan ku nos a usa pa kontrol'é e aña pasá, si nos zòrg pa nos tin nos alkohòlnan ku nos por desinfektá, ku nos por zòrg ku nos por tin nos distansia, ku nos por zòrg ku nos tin nos tapaboka, ku nos por zòrg pa nos tin e konsientisashon ei, Ami, ami, ami por sigui traha. Ok. Mi ta laga nan contesta o duna nan comentario, enton despues nos ta bin bek. Dos cos. Un pregunta pa Ryan prome mi sigui. Awor aki ku Ryan sa ku si esun ku vakuná no por transmití e otro e virus pa otro tampoko. Dus Ryan no tin miedu di e virus, danki Dios. Ryan no tin miedu di e vakuna, danki Dios. Pero awor ku Ryan sa ku si Ryan vakuná e ta protehá su muchanan den klas tambe dor di vakuná. Kon kon bo ta wak esaki? Si nos bisa, boso mester bisa ku e muchanan por kontagiá, pero nan no por pas'el. E muchanan no ta eksperenshá henter e covid mesun kos ku un hende grandi. Kuantu aña bo studiantenan tin? Nan tin diesinku, diesseis bai abou. Oké. Dus, eigenlijk pa nan e virus no ta un peliger. Boso mester bisa Ta unlikely ku nan por pas'el over pa nan mayornan. Dus, e no ta un problema pa e studiantenan. Di mi, di Annalisa, pa nan no ta un problema. Dus, si ami tene mi mes na mi reglanan, si ami mes mantene mi distansia, si ami mes zorg pa mi higiena, pa ami pas'el over pa nan, e chèns a bira mas chikitu, mesun kos ku nos a hasiel aña pasá. Dus, p'esei, pa ami e bakuna, si, si por ehèmpel mi ta zòrg pa mi salú tambe, mi, mi manera ku mi ta kome, mi físika, tur eseinan tambe ta kana na òrdu. Ke me e, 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 bo a bisa, e issue ku Annalisa a indiká di, di espasio, kondishonnan, tampoko pa abo òf den kaminda bo ta trahando. E ta pa ami e no ta un, E no ta un e no ta un, un, un issue, nan a bisa asina, dikon? Pasobra mi tin un tiki mas ruimte ku Annalisa, mi tin un tiki mas ruimte, anto si mi mes tuma e statistikanan, dus e no ta un preokupashon e ora pa nos muchanan ora. Pero bo ta komprendé si i loke nan loke ta wòrdu indikando Si, mi ta komprendé pa nan ku na momento ku serka nan e mucha por bin hopi serka di nan. Pero atrobe nada no ta sigur, dus pero e chèns ta mas tiki, chèns ta mas tiki. Anto bo mester tin sierto tantu tempu den un kontakto ku e persona pa e chèns pa bo por pega bira mas tantu. Dus na momento un mucha bin riba bo abrupt, ok, mi ta tuma mi distansia bèk atrobe, mi ta safe bèk atrobe si mi ta komprondé. Kòrda Mike, kòrda Mike. Si mi ta komprondé basá. Komo ta kome Mike? Si, si mi ta komprondé basá riba tur kos ku nos ta wòrdu instruí, mi no ta kere ta imposibel pa mi por manage i pasa dor di dje. Pasobra nos a hasiel un bia kaba. Si, mi ta kere, Ryan, bo ta pèrdè fo'i bista un detaye chikitu, honestamente. Na final di dia, den un pandemia, kualke pandemia, anto ta un nos tur ta mak mei i probablemente lo mak mei den nos bida. Den pandemia loke un individuo ta hasi tin reperkushon riba sobrá i lokual sobrá hasi òf keda sin hasi tin reperkushon riba e individuo. Na final di dia realisá si no tin un bakuna, si no tabata tin bakuna, ocho miar hende na mundu lo haña e vírus na final di dia. Ke men di, mi ta komprendé presis ki bo ta bisando, tende nos a pasa dor di dje un be kaba dor di distansa shoshial, mondkapje, laba man, keda kas, pero nos por keda hasi esei di bèrdat kada tantu tempu luna p'e próksimo dies añanan, anto slow it down, pero e idea di henter e maneho ta di mundu, nos tin ku sali mas lié posibel for di e pandemia. Anto einan mi ta kere ku por ta nos nos tin ku topa otro. Bo tin rason, Abo, pa bo mes, mi ta bai mas leu. Si mi wak bo edat, bo físika, bo haña covid. Mi ta kere covid ta dal den bo swek su enkel, kai abou, en ta hasi bo nada. Sigur mi ta di esei. Pero, not disrespectful, pero it's not about you. It's not only about you. Only about you. E, e ta, anto no ta solamente e feit ku E e muchanan den bo klas ei ku bèrdat te na ora bo pas'é pa nan nada no ta pasa nan. Ta bai pa den un pandemia anto e virus aki ta manera un kandela den un mondi seku e ta pasa rònt. Loke nos hasi akinan tin efekto na Hulanda, loke e hulandesnan hasi tin efekto na Zuid Afrika. Pasobra nos ta travel. Anto e idea di maneha e pandemia hunto awor aki cu vacuna ta pa sali mas lihe posibel for di, pasobra uiteindelijk nos ta bay sali for di e pandemia sin vacuna tambe. Pero kico ta e prijs cu nos ta paga como totalidad di planeta Tera, totalidad di un pais cu ta conecta cu otro, ki prijs nos ta willing pa paga? E prijs pa Ryan ta chikitu, pa su muchanan den klas ta hopi chikitu, pero na final di dia e chèns chikitu pa nan pas'é pa otro, pa chikitu ke ta, esun un bia ei ke pasa e ta sigui plama. Dus e pensamentu di laba man tene distansha ta bon, pero ta alargá so bo ta alargá e proseso, pasobra na final di dia Ryan tin ku bin haña antikuerpo kontra e vírus, sea di bakuna Of di e virus. Anto, dor di laba man, nos ta keda safe hopi largu, pero bo ta tarda, bo ta rek e tempu. Mas lockdown, habri, lockdown, sera, sera airport si, habri no. Mi sa cuanto aña a pasa caminda nos tin un solucion awor aki na mundu pa haciele mas lie posibel. Esey ta e idea, cu menos victima posibel. Jerry, prome ke esei, prome ku Izzy, mi kier a puntra Vladimir, dus Vladimir a indiká ku eigenlijk ya komo enseñansa ta sinta tambe ku bo a bisa tim stratégiko, tim di krísis, anto awor mi kier sa loke Gisela a bisa tambe e parti, e pregunta ku a keda en laire un tiki, si no ta muchu trempan pa habri skol djarsongo. Sí, dus bèrdat nos a sinta ku tur e ekspertonan, hasi e preguntanan pa loke ta trata si ta safe si òf nò, konsiderando e kontesta ku nos ta haña ku ta safe, anteori nos ta hasi e trámitenan pa hasi reapertura di enseñansa. Lokual ta importante, loke mi ke subrayá, anto mi ta kontentu ku algun di boso mes a indiká esei, ta e reglanan ta keda vigente. Nos a desaroyá protokòlnan huntu ku departamento di epidemiologia Pa konta deal den skol, nan ta yudando bon, si bo mientras bo mantene nan, en ta kita si ku nos tin ku ban yega na krea bèrdat e imunidat un tiki mas amplio, ta p'esei e yamada pa konsiderá bakuna. Banda di esei lokual mi ke kontribuí na dje tambe ta ku pa mi kontestá un tiki jefrou Annalisa, tin solushon op maat tambe. Ke meni bo ta habri skol pa tur hende, sinembargo bo tin situashon partikular individual na skolnan. Por ehèmpel, tin skol ku por, no mi menshoná e skol di jefrou Giselle. Ta un, bo no por drai un skol si 50% di bo personal ta malu. Mi ke sa Kevin tambe a indiká esei. Pues, banda dje echo ku ta hasi apertura di enseñansa en general, bo tin ku studia tambe ku kalidat di enseñansa mester keda kana. Anto si tin opstákulo pa e kalidat di enseñansa keda na nivel, bo tin ku hasi e intervenshonnan nesesario pa esei. Pues, banda di e pa echo, djis pa mi duna kontribushon na esei, bo tin e protokòlnan Ku desèmber nos a hasi afirmashon di nan, nos ta keda reevaluá nan huntu ku departamento di epidemiologia. Nos ta apliká esei, pero atrobe semper bai si bo tin un situashon partikular na bo skol, bo ta tene entrá diálogo ku direktiva di skol den la moda ku bo ta traha atrobe un solushon na midí pa bo situashon lokal. Esei tambe ta hopi importante. Djis pa nos no bai mucho den e detaye di retraso den enseñansa, ta tin hopi iregularidat den enseñansa e ultimo lunanan. Anto esei ta pone kuné ku ta difísil definí unda e mucha ta pará. Tin naturalmente onderwijskundig tin strategianan pa bo por chèk unda e mucha ta pará, sinembargo mester hasi esei. Anto, pa djis por duna un kontribushon chikitu na esei, komo ministerio tambe nos ta desaroyando un beleidsnotisi pa loke ta trata kon sigui ku enseñansa despues di covid. Pasobra bo tin ku kuminsá un tiki delantá tambe kon bo ta atendé ku e situashon di enseñansa despues. Pues, mi ta resumí, e protokòlnan ta keda. Nan ta keda y nan ta funciona. Tin protocol No, di no, no, no ta, school di no ta papia fundeshi. sin hisa man. Sí. Dus eigenlijk if tin tin un pregunta si cual di nan, pero mi ke pa nos keda ke Ja, peor sí, mesmo sí, nos keda. aha. Cual un Pero tin pregunta cual? protocol pa school di fundeshi, tin un protocol pa scolnan avansa. Eseinan ta comparti. Mi ta spera cu boso a ricibi eseinan y tuma nota di dje. Banda di esei. Mi ke keda sin subrayá lokual Jerry a indiká, tin e aspekto ku ta importantísimo pa nos konsiderá ku ta e vakuna. Anto mi ke pa nos brainstorm riba e pidi tambe. Nos tin un bek riba esei. Promé ku nos bai pa algun pregunta kinan, mi kier mi kier a kòrda hende na kas tambe ku tin oportunidat pa sigui hasi preguntanan tambe via di tur nos kanalnan. Mi a kuminsá un par di pregunta kaba, pero mi ta bin bek un bes aki riba esei. Pero meneer Izzy tambe kier a bisa algu promé mi bai ku boso. Sí, danki. Kòrtiku, Izzy, kòrtiku. Eso sí. Mi no por laga otro hende papia yori. Ok, bon. No, no, no ta wòri. Mi djis kier a añadí algu riba lokual Dòkter Semper a bisa kaba, pero anto Ryan mi no ke buta bo on the spot, pero e no ta bai mi pa abo, pasobra manera abo tin hopi hende ku ta bisa tende, mi ta tende mi mes na regla, etcetera, that should be good enough. Tin un problema. Si bo wak hendenan ku a kontagiá, nan ta manera Ryan. Bisa, Mi ta komprendé di unu man ei. M'a tene mi mes na regla, m'a bisti mondkapje, m'a keda leu, kia mi ta komprendé. E bèrdat ta ku bo no ta traha na skol so. Bo ta bai otro kaminda. Bo ta bishita otro hende. Bo ta bini kontakto ku hende pafó di skol tambe. Hende a bisa dikon a tuma medida na CMC anto no na skolnan. Mi kier sa eigenlijk ta kiko tin un pensamentu ku algu a sosode einan ku no ta sosodendo otro kaminda pero nos tin ku wak esei. Nos a wak den e brote promé na CMC no. E kontagio no a tuma lugá entre e pashèntnan ku e enfermeranan. E kontagio a tuma lugá pafó. E kontagio a tuma lugá pasobra enfermeranan, enfermeronan, dòkternan, meskos ku Ryan, meskos ku tur otro hendenan ta hende. Tin ora nan ta pafó, nan ta bai seka otro, por ta nan a lubidá mondkapje, nan a bin huntu tòg, ora nan a kome huntu den kafetaria nan a pega otro. Tin nan e kontagio na tuma lugá. Ta entre hende, pasobra ta hende nos ta. Anto manera ta e dicho ta na hulandes, ongelukje in een klein hoekje. Bon, ke men esei bo tin ku tene kuenta kuné, ku aunke bo ta pensa di bo mes, anto mi ta kere bo mes ora ku bo ta tene bo mes na reglanan, e no ta duna bo shen por shento garantia. That's number one. Number two, bo tin ku kòrda esei, nos ta papiando over di un otro tipo di virus ku e promé biaha. Esun aki ta plama hopi mas lihé. E chèns ku bo kontagiá si bo deskuidá un bia ta hopi mas grandi. Un bia so bo tin ku deskuidá. That's all. Anto ni abo ni ami tin e 100% garantia ku bo no a bo no a lubidá bisti bo mondkapje òf whatever. Bo no sa. Esei ta un. Ke men di nos ta papiando di un otro virus awor aki, wak kiko a pasa na Kòrsou den último brote. Wak e bon. Den un luna di tempu, shonnan, ègt den un luna di tempu, nos a verdrievoudig kasi e kantidat di kontagionan ku tin na Kòrsou. Manter un aña largu, te ku 22 di mart nos ta tin ménos ku 5000 kasonan na tur. Den un luna di tempu el a subi di 4500 bai 12.000, den un luna. Den henter un aña nos ta tin 22 morto na tur te ku dia 22 di mart. Den un luna di tempu nos ta siempre sinku bia mas tantu. Nos ta subi 100. Dikon? Pasobra e ta bai hopi lihe. That's the problem. Awor e pregunta ta ta tambe kiko bakuna ta hasi pa bo. Right? Anto kiko e efekto ta di un shot so, dikon no ta warda etcetera. E preguntanan a bin nan tin di haber ku otro. Anto Dòkter Semper a bisa un par di kos kaba. Ta bèrdat ku despues di dos shòt bo ta mas protehá ku un shòt? Sí. Pero kiko a pasa na Kòrsou den último brote? Dikon el a baha? Mi sa si bosnan a kòrda, anto mi no ta tuma señornan malu ku bo no a wak tur e rednan di prensa. Ami no ta komprendé dikon hende ta wak na tur tampoko. Anyway, no, no, esei ta wega, pero Loke mi ke bisa ta esaki, Ora e brote aki a bin ku e vírus nobo ku mi a deskribí, ku ta kontagiá bo hopi mas lihe, nos a ferwagt ku nos mester a tuma medida. Lokual a pasa akinan trouwens ta un voorbeeld kiko ta sosodé si nos no a tuma medida na e momento ku nos tabata ke tum'é pasobra ta tin elekshon, no ta por, elekshon mester a sigui, etcetera, etcetera. Bo tin un vírus nobo, wak kiko ta pasa den no time. Right? Pa bo baha e kantidatnan bo mester a tuma medida, bo mester a frena e oportunidat di hende bin seka otro pa kontagiá otro. Maske kon bon bo ta tene bo mes na regla. Pasobra e ta bai den un fregá di wowo. Bon. Awor, ora esei a logra, bo ta mira e kontagionan ta baha. Pero si nos no a lo a hasi algu adishonal ku esei, e lo a baha hopi poko poko, anto nos lo a keda wòrdu sutá ku doshen kaso pa dia pa hopi largu tempu. Kiko a sòru pa direpiente el a baha? Mi a sa si bo ta kòrda esei, pero mi a yega bis'é den un reda di prensa, mi ta ferwachtu ku e ta baha sí, pero no lo baha lié. Pero mi tabata robes. E sí a baha mas lié ku mi a pensa. Direpiente, mi sa si bosan ta kòrda, fe un siman òf un siman i mei pasá, direpiente el a bai di doshen, el a bai òf shen tantu, el a bai abou. Anto el a keda relativamente abou. Anto esei bo a mira den otro pais tambe. Bo a mir'é na Inglatera, bo a mir'é na Israel, bo a mir'é na Merka tambe, el a sosodé na Kòrsou tambe. Ku dor di introdukshon, anto move up e speed di bakunashon, den un korto tempu bo a bakuná basta hende pa un bia so. Anto e un bia so ei ya kaba ta tin e efekto ku bo a baha e riesgo pa bo kontagiá ku 70%. Anto esei a hasi efekto. Ke biniendo bèk, esun bia so ya kaba tin un efekto grandi riba bo populashon, population base, pa bo komo individuo, pero si nos tur hasié, bo ta vermenigvuldig e efekto. Paso si seka nos tur e chèns pa bo kontagiá a baha 70%, e cumulatief effect ta mas grandi. Bo ta komprendé kico mi ken? Ya, ke men esei ta e lokual bo ta bo ta mira pa purba bai den un komunidat, den un manera di biba huntu bèk direkshon normal. Bèk despues di di bisa esaki. Djis pa bisa kontestá e pregunta ei, ke men di Kiko e bakunashon ta hasi pa manera? Kiko? En berdat, lokual dòkter semper a bisa bo, nos sa ku e bakuna ei e ta redusí bo chèns di bira malu sin ku bo sa. Ke men bo ta kontagiá pero bo no sa di dje pasobra bo tin malesa. E ta redusí e chèns ei. E ta redusí e chèns pa bo bira malu ku síntoma. Pero asta si bo a kontagiá, lokual nos sa tambe, e ta redusí, ke men Bo a infektá tòg despues di dos bakuna. E kantidat di viro den bo kurpa ta kuater bia mas abou ku e lo ta si bo no a wòrdu bakuná. Keme e chèns pa abo bira severamente malu ta hopi abou. Pero plus, dor di ku bo no tin hopi bakuna, dor di ku bo no tin hopi vírùs den bo kurpa, e chèns pa abo kontagiá otro hende tambe a baha drástikamente. Esei e ta hasi pa bo. Anto si nos tur hasi esei, nos por stòp ku e kos aki. Bon, nos por stòp. Nos por bai bèk di hasi konan ku nos gusta hasi. Esei ta lokual bakuna lo hasi pa bo si nos tur hasié. Si nos logra pa un gran parti di hende hasié, e ora ei nos por bai direkshon di normalismo. Bon, mi ta laga tin un par di hende ku a hasi pregunta, pero di mes mi ke duna un par mi ke amplia un ratu. Despues nos ta bin, un bek nos ta bai pausa un ratu, despues nos ta bin bek ku e preguntanan tambe di di esnan di públiko. Pero promé Silvano, despues mi ta bin bek pa juffrouw. Sí. Bon, eigenlijk di Vladimir a bisa tokante di tin kosnan planea pa enseñansa despues di pandemia. Bo ta bisa, durante di pandemia nos ta tin un momentum kaminda ku einan nos por hasi hopi kambio. Anto nos a pèrdè nan. Por ehèmpel, ta papia tin bes di online, duna lès online. Awor nan ta bisa, hey, e muchanan kon ta para ku nan? Nan tin e devicenan pa nan por bai online òf nan tin internet etcetera. Lo i mai e muchanan un rato asinki. Kon ta para ku e dosentenan? Nos a sòru pa nan tin e toolsnan nesesario pa nan por kumpli ku e trabou. Por ehèmpel, si mi ku e mi mes, ora tin reunionnan di Zoom, mi ta ku mi telefòn ku mi laptop. So e telefo e e e laptop mi ta mira e toolsnan ku mi tin di usa den Zoom, share screen etcetera. Pasobra di mi telefòn mi ta mira nan. Dikon e telefòn ta ei? P'e audio. Pasobra mi tin sèn pa kumpra un laptop nobo. Mi ta kere ta di parti trabou, nan mester a sòru pa e randvoorwaardennan. Pasobra tin be, si mi tin bai kranshi, si airco no ta trae di, un tin trabou. Pero skol si, e dosentenan tin ke chambuká wak kon nan ta sali. Enton mi ta ta nèt un momentu, si nan a sòru pa e randvoorwaardennan ei, ku e dosentenan tin e toolsnan, mi ta kere nos trabounan la bira muchu mas fásil. Si mi ta kere souiso e parti di tur e kondishonnan ta di e enseñansa ta un kos ku mi ta kere ku semper nos por bin basta profundo riba dje ku nunka no ta ta esun ku ta semper na su lugá i den e kas aki tambe ta mustra su su parti. Pero por ta Vladimir por indiká un kos chikitu riba esei Bo lo indiká bèrdat ku futuro lo bai tal pero por ta kon ta bes ta deal awor aki ku e situashon i e kondishonnan. Ta kere, sí. Nos no a luz momentum, naturalmente nos a hasi bon uso di e oportunidat di e situashon, pasobra naturalmente nos ta monitor durante i despues. Bo ta wak dilanti, pero naturalmente duna atenshon na e situashon aktual. Komo gobièrnu nos ta bezig pa wak e, nos ta kuminsá ku e parti di su, na mi mi internetvoorziening na skol, Pa alsa e kalidat di dje, anto por ta ta bon kòrtí ku mi indiká ku tin hopi mucha ku no tin akseso na internet tambe. Ke men di e situashon nashonal no ta optimal. Si gobièrnu mester duna tur hende internet i laptop na moda di papia dat gaat ook niet lukken. Nos konosé e situashon finansiero di pais. Laga nos ta hopi sinsero, anto mi ta kere esei ta enteramente otro un programa. Si, kiko nos a hasi durante pa nos trando riba dje, nos tin un tim. Mesklá huntu ku direktiva di skol, ekspertonan ku no ta di gobièrnu i gobièrnu pa traha riba digitalisashon di enseñansa. Ante parti di tools pa e maestro tambe ta parti di e trayektoria kinan. Naturalmente e ta partí den sekuensia na momento ku nos ta bezig ku supli internet na skolnan. Anto ta bon pa mi djis un detaye chikitu, ñapa ku e internet ku pone einan tin e kapasidat di supli kasnan ku no tin akseso na internet tambe liber di gastu pa por bisa pa metanan edukashonal. Dus konsientemente nos a krea e kondishon ku skol ta tin akseso na speed haltu di internet pero ku e posibilidat pa supli kasnan tambe den E event ku un bia mas nos a kai den lockdown, nos tin ku schakel over bai enseñansa riba distansia. Anto dos, den e siguiente fase, au as we speak, pasobra hendenan aki no ta traha, no ta kasi no tin weekend, nan ta trahando riba e parti di devices, dispositivo, pa uno, den prome fase maestronan, pero tambe den di dos fase dispositivo na skol, ku e alumno por tin pa por traha un forma mas avansá digital. Lamentablemente nos no por hasi tur kos pareu, sí nos ta konsiente i nos ta trahando riba e situashon aktual pero tambe riba e situashon di futuro kon bo ta deal tantu ku retraso pero tambe kon bo ta deal ku un enseñansa den un sistema diferente. Si mi ta kere awor ki bèrdat tabata un, lo mi bisa eigenlijk ongeluk, pero e geluk ta den sentido ku nos mester bai wak e tur e posibilidatnan ku Esaki ta indiká ku ta duna nos pa bèrdat prepará pa e futuro. Pasobra nos no sa ki ta bin mañan. Exacto. Anto ta bon pa indiká, wak, tin ora ta parse manera Kòrsou so ta eksistí riba henter mundu. E problemanan ta meskos tur kaminda. E literalmente. Entonces mi ta den e forumnan di UNESCO, di UNICEF, i nan tambe bo ta dialogá, anto wak kiko ta problemanan ku bo enkontrá kuné, tur kaminda ta meskos. Pero bèrdat, hopi ya un krísis a krea oportunidat pa bo Invertí, dirigí òf si no tin invershon pa bo motivá i krea espasio pa krea haña fondo pa bo por invertí. Dus esei tambe nos ta hasiendo al mismo tiempo. Awor nos ta bai un ratu un pausa kòrtiku, despues nos ta bin bèk. Nos ta bai kuminsá mesora ku algun pregunta di públiko promé, despues nos ta sigui un ratu ku e sobranan preguntanan ku nos tin den sala. Bon, danki. Te Ami ta kla pa bakuna. Bin ki koi pa kaba paso ta siguimentu tin. Siguimentu tin? Ami sinta tum'é. Paso nan di ken ta bon pende muhé. No dushi, ami ta tra ku nan di, ami ta tra ku research. Resultado di investigashon a mustra ku den 80.000 hende ku nan a test promé ku e bakuna subi merkado ta tin sufisiente dama i no tabata tin ningun test ku a resultá den efekto negativo pa nan. Oh papi, Bo a bira manera inteligente den e pandemia aki. Anto mi ta kla ainda. Instituto Merikano CDC a kaba di publiká un bista di e promé bintidos mion hendenan ku a wòrdu bakuná i no tabata tin ningun problema pa e grupo di hende muhé. Ok. Ya, tiki tiki bo ta kitando mi miedu si, bo sa? Bo sa dushi, ayera Jerry tabata bisa mi ku el a tende ku pa bo drenta Colombia bo mester wòrdu bakuná. I e aña aki manera mi ta mira ta ami ku mi bronan ku a wòrdu bakuná so por bai ku vakansi. Awel Jerry tambe ta traha ku nan di. Paso Colombia no ta eksigí nada. Bo so bai Colombia ku bo bronan? Awel laga mi bisa be na spañó. Soñar no cuesta nada papi. Creando, reinventando, bibando. Bo a komprendé? M'a komprendé, professor. Pero dikon nan a traha e koi djeli ei? Pasobra ta promé ku nos tin un malesa riku meskos ku paisnan pober. Hopi sèn a wòrdu hinká pa desaroyá un bakuna mas lihé posibel pa nos por bai bèk e normal mas lihé posibel. Ok, pero awor sòpi ku rano no ta sali salu? No, e bakuna ta pasa dor di tur e prosesonan nesesario pa nos por garantisá ku e ta safe. Kebé na momento ku nos risibí e akinanan, e ta safe. Pues dale numa. Dale numa. Kaki kaki mi ta dale. Creando, reinventando, bibando. Gobièrnu di Kòrsou ta invitá bo pa sintonisá Bibando Sessions, kaminda lo trata e tema Bakunashon i Spiritualidat. Miembronan di nos komunidat lo dialogá huntu ku nos ekspertonan riba e tópiko menshoná. Sintonisá djadumingu awor, 25 di aprel, pa seis or di atardi e edishon Bakunashon i Spiritualidat. Tur esakinan via kanalnan ofishal di Gobièrnu di Kòrsou, Tele Curaçao, TV Direct i Nos Pais. Si bon bini bek, nos tin algun pregunta di personanan na kas. Un di e preguntanan ta, nan ta bisa bèrdat bo ta mira ku e vironan ta, bon tin di moman e ta muta bira tur tipo di di viro, nos por manera nos a skucha, tur nan ta puntra bo a bisa e parti di mucha, nan ta skuchando tambe pafó den otro paisnan ku tin pensamentunan òf moveshonnan pa kuminsá na bakuná e muchanan. Kiko ta e posishon òf kiko ta e e informashon ku bo a bisa por ehèmpel nos ekspertonan tin di esaki? Pfizer ora nan a hasi nan investigashon promé ku nan a kuminsá usa e bakuna nan a investigá mucha dieseis aña bai ariba, to Moderna muchanan di diesocho aña bai ariba. Siman ka pasa tantu Pfizer komo Moderna nan investigashon i data ta konosí i ta wòrdu revisá awor aki dor di FDA, EMA, RIVM, etcetera. Echo ta keda si ku tin un skarsedat di bakuna na mundu, anto ku e bakuna ku nos tin awor aki na mundu ta rekomendabel ke tu bai pa sigui bakuná 18 aña bai ariba, pasobra e motibu ku nos ta bakunando entre otro ta bo tin ku baha e preshon riba salubridat i riba kuido. Nos sa tambe manera Dòkter Izzy a splika hoy ku 18 aña bai abou kasi no ta drenta hospital, meramente ta bira malu di un gravedat serio. Pues pa awor aki ta sigui bakuná 18 aña bai ariba. Anto e siguiente grupo ku ora nos kuminsá bakuná mucha mes, nos ta bai richt riba muchanan entre 15 pa 18 Di riesgo médiko haltu. Muchanan mesun kos ku adulto, un mucha di sobrepeso, ku diabetes, etc. Ta su riesgo pa bira malu ta mas grandi ku un mucha di su edat ku no tin riesgo. Pero pa awor aki nos no ta den niun serkania di tempu ku nos lo kuminsá bakuná mucha ainda, pasobra nos tin ku kaba ku e adultonan promé ku ta esunnan ku tin e riesgo mas haltu. Ok. Ok. Ker bisa algu di esei? Mi duna un kontribushon sobre den nos último reunion preparando pa dia 28. Nos a trese un propuesta pa nos por diskutié huntu ku Jerry, team di krisis pa loke ta trata muchanan 18 plus. Pasobra na e momentunan aki skolnan SBO, lamentablemente no tin un maestro òf representante di skolnan SBO. Ryan si tabata na SBO. VSBO. Pa nan tambe tin hopi gana pa yega na lèsnan físiko. Anto nos ta kere ku bakunashon òf stimulashon di bakunashon bou di hóben lo kontribuí tambe na esei. Pues e ta un punto ku nos a dialogá kuné huntu ku departamento di AP, anto ku nos lo ke duna mas atenshon na dje tambe, esta stimulashon di bakunashon di hóbennan, 18 te ku 25 en partikular, konsiderando ku nos ta spera ku pronto esei por krea espasio ku e enseñansa riba nivel profeshonal, SBO, tambe por kontinuá. Sí, anto djis pa añadí na esei, kual nos a bisa tambe, si ta pa praktijkonderwijs, pa asta ku muchanan ku ta mas di edat, pero ta pa tur sort di praktijkonderwijs, inkluso spesiaal onderwijs, etcetera. Si e ta rekirí mas kontakto físiko entre e maestro i e alumno, pa trata mas tantu ku por pa wak kon ta organisá esei den gruponan chikitu, pa sòru pa tòg por mantené bo mes na reglanan mas tantu. Anto esei lo ta un respuesta ku nos no a duna te ku awor aki ainda, pero esei sí ta e rekomendashon si bo por tòg ke sigui pa duna e enseñansa ei, anto bo ke pa organis'é en bèrdat na un otro manera pa hasié posibel. Ok, muy bon. Mi tin un pregunta mas di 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 televidentenan. Nan ta bisando ku na Hulanda por ehèmpel ora ku bo a bisa un un mucha di skol ta ta infektá, ta tèst henter e klas i e dosentenan i dikon esei no por ta algu ku por hasi akinan. Pa tèst? Sí, dus eigenlijk momento ku bo a bisa tin un si tin síntomanan òf un di e e e mucha di skol a haña covid, dus dikon mesora no ta pa para e kos, dikon no ta tèst mesora henter e klas i tambe e dosente. Ok. Kòrda bon, esaki ta algu ku nos a bisa fo'i prinsipio di henter e epidemia na Kòrsou. Mi no ta papiando di e último epidemia, pero e ongoing, di komo di yama epidemia, epidemia ta lokal, ta lokal na Kòrsou, e pandemia ta rònt mundu. Ok, ora ku henter e pandemia a kuminsá, nos a splika, anto nos ta bisa mesun kon awor aki. Un tèst negativo no ta bisando bo mashá. Bon, bo por tèst, e ta un momentopname. E tèst ta dependé di e sensitividat di e tèst tambe. Ke men di, si bo ta hasi un PCR tèst e por sali negativo, e ta mas sensitivo ku e tèst di antigen. E por sali negativo, esei no ke men di ku bo no a infektá kaba, pero e solamente ke men di ku nos no a detekt'é na e momentu ei. Por ta wèl si bo bin bèk mayan òf otro mayan mi si ta h'e. Right? Anto e ora ei bo ta kere bo ta negativo, bo ta kana rònt kuné tòg, bo ta bezig di plama virus tòg, you don't know. Por ta bo no a haña muchu síntoma òf ainda bo no a haña síntoma. Ke men bo por tèst, pero bo tin ku wak bon kon bo ta bai òm ku e resultado, anto kiko e ta nifiká pa bo. Bon, bo por hasi un tèst di antigeno tambe. E antigen tèst ta ménos sensitivo, pero e ta bisa si e sali negativo, na e momento ei e chèns ku bo ta plam'é pa otro hende ku bo ta infeksioso ta chikitu. Pero e ora ei kiko? Bo tin ku tèst tur dia? Tur dia bo tin ku hinka e palito den bo nanishi? Right? You get my point? Si? Anto laga nos papia, por ta nos tin ku habri e diskushon, nos ta hasié kaba, pero wak pa lokual ta futuro, e por bien en bèrdat ta algu ku bo ta bisa, wak si bo no ke bakuná, anto tòg partisipá na sierto konan kaminda hopi hende ta, por ta masha bon ku bo ta bin ke regla ku Sea bo ta bakuná anto e ora bo por, anto si bo no ke bakuná e ora tin ku tèst bo, anto si bo ta tèst negativo antigen na e momento ei tambe lo bo por. Pero e ta kada bia bo tin ku bai tèst. I bo tin ku pensa bo if that's what you want. Pero bueno, eseinan lo por ta posibel un parti di solushon den futuro, no? Den futuro serkano, den futuro hopi serkano. Paso nos tur tin gana di kuminsá hasi kos bèk na un manera normal. Nos no ke hasi esaki mas. Nos no ke bai lockdown kada bia etcetera. Si nos no ke bai, tin un par di kos ku nos tin ku hasi. Nos tin ku bakuná, pasobra si nos sòru atrobe, mi a splika awor i kaba, dòkter Semper a splik'é vários bia, etsetera. Si bo haña sufisiente hende ku a bakuná, bo por yega na un nivel kaminda bo ta asta protehá e grupo chikitu, si bo ta tene e grupo e grupo ei chikitu, asta esun ku no a bakuná, bo ta protehá nan tambe, pasobra e vírùs no tin lugá di plama mas. E no ta haña un foothold. Esei ta idea di herd immunity. E no e no por, pasobra e hendenan ei, e multiplication factor di mi a splika awor ei, si hopi hende ta bakuná, e virus no ta plama di un hende pa otro. Pasobra huntamente, konhuntamente nos ta sòru pa e chèns pa e plama a bira hopi chikitu. Si e virus no por plama, bo ta asta protehá esunnan ku no ta bakuná. Pero bo tin ku yega na un nivel basta altu. Oke, be that as it may, Si, pasobra e pregunta ei ku manera hasi mi a lubida bo nomber, sorry. Silvino. Silvino. Kiko e ta nifiká pa bo, pero tambe pa tur otro hende? E no mester ta asina ku tin ku warda te ora bo a bakuná henter e grupo grandi ei, pasobra de vraag is maar si bo ta bai logr'é. Ke men di e ora bo tin ku pensa, ok, si tòg bo ta haña un grupo relativamente grandi, kiko e pa e grupo ku si a bakuná? Kiko por? Anto kiko tòg por pa esunnan ku no a bakuná? Anto e ora ei en bèrdat bo ta bai papia over di tèstmentu. Anto esei ta duna oportunidat e ora ei pa wak kon nos por anda. E nan ke men ku eigenlijk ora ku e hendenan ku ban bisa no a bakuná lo mester bai tèst regularmente? Esei ta loke bo ta indikando? Si bo no yega pa e e nivel ku esei lo no ta nesesario pasobra bo bakuná sufisiente hende, e ora esei lo por ta un manera di sigui anda, si. Lo por ta, pero nos ta diskutí esei ainda pa yega na un maneho konsensual ku hende pa habri e diskushon manera nos ta hasiendo aki awor aki ku e tipo di seshonnan aki pa kuminsá pensa over di na kua manera nos ta bai sali for di e kos aki huntu, na kua manera nos ta bai yega na un bida ku ta mas normal. Ta bai bek nos bai bobo samen. Dis follow up riba loke Izzy a bisa, tin un kadena di hotel Ku sea ta planeando òf lo bai implementá pa bo check in seka nan, por ehèmpel, bo mester ta bakuná òf bo mester hasi un tèst. Nos a papia siman pasá klarito ku un ta zomaar e personal di un kompania bo por kit'é fo'i trabou. Esei nos sa awo. Pero un hotèl Por bini ku su regla propio pa si bo ke hasi uso di mi servisio, meskos ku un aerolínea, mustra mi ku bo ta bakuná òf mi ke tèst bo wak ku bo ta infektá pa bo no pasa e vírus. Dus, anto dis pa kontestá un tiki riba pregunta di Kurt awoy hopi kòrtiku ku e vírus ta keda plama Entre esunnan ku no a bakuná? No, pasobra hendenan ku no a bakuná nan tur no ta huntu, sí, konstantemente. Nan ta bai ta plamá den e poblashon general. Ke mi ta dis duna bo un ehèmpel. Imaginá bo si Ezi no ta bakuná, ami ku bo sí. Ami no por pas'é pa Ezi, abo no por pas'é pa Ezi. Pero e otro persona ku no ta bakuná ta sentá ei a banda. Dus, si nos no por dun'ele te p'e infektá, e por pas'é p'e otro persona den un otro bario tampoko. Ta p'esei ta importante pa bo grado e kantidat di hende ku ta bakuná ta mas haltu posibel. Mi kier puntra Giselle, en mi kier puntra bosonan tambe ku ta sinta den sala ku ta na skol, prome ku bosonan hasi pregunta, kon kon bosonan mes kita e kòmbersashon ku bosonan ta hibando den skol Den e konteksto aki, pasobra meneer nan indiká e ta un kos tambe no ta solamente Izzy, Jerry ki nos tin ku hasi, e ta tambe kiko bosnan komo skolnan ta hibando komo kòmbersashon, kiko bosnan ta skuchando, kiko ta e kosnan ku ta bibando ku bo ta bisa eilik pasobra tin un proseso einan tambe di konsientisashon propio, no? Ki ta pasando einan? Por tambe ta kuminsá ku Giselle. Sí, danki. Pa e pregunta ku Jerry a hasi promé ku e pousa ku. Promé ku bai riba e pregunta, promé mi mi pregunta. Ke men di kiko bosnan ta hasiendo despues bo ta bin bèk riba e. Mi ta peg'é na dje, mi ta peg'é na dje. Sí. Pero ya, dor ku mi ta moderá, dor ku mi ta moderá e kos mi ta mi ta determiná, no? No worry, mi ta pega nan na otro. E punto ta si mi no ta bakuná, anto mi a haña covid, anto mi ta Mi ta konvensí ku mi kurpa tin e antistòfnan den dje. Anto e e pregunta ku hopi hende ku mi konosé ku no ta bakuná tin ta ku e bakuna ta den un fase eksperimental. Pasobra ku esei, bosnan komo eksperto a indiká esei den notisia, m'a komprondé ku e e no ta un eksperimento, pero e ta den un fase eksperimental dor ku bo no ta tin asina tantu aña pa bo mira si e tin Side effects, por ehempel, na mas despues si un hende bakuná si òf nò. Ke men esei por ta un aspekto ku e ta den un fase eksperimental. Lo mi ta ke e reakshon riba esei, anto. Ah, Si bo no ta mind, laga nos hasi un pregunta, mi ta duna kontesta, pasobra manera mi a indiká kaba hende hòmber no por multitask, anto mi tin mai lubidá. No saka konklushon si, no saka konklushon. Papia pa bo so. Papia, papia pa mi so? Si. Ok. No. Cierto hende homber. No, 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 tende, loke, loke bo ta bisa ta mesun kos ku si bin un model di avion nobo, e ta den un fase eksperimental, pasobra nos no sa sinku, dies aña ainda kiko ta pasa ku e avion. Dus no nesesariamente ta kuadra Pasobra nos no sa kon largu su efektividat ta, ta nifiká ku e ta den un fase eksperimental. E fase eksperimental ta a pasa kaba. Anto nos nos mi ta kere tin nesesidat pa nos ban diskutí kiko ta definishon di fase eksperimental. Kiko nos sa, kiko nos no sa di e e bakuna, anto esaki ta konta pa tur bakuna, pasobra e sistema imunológiko ta un sistema hopi pekuliar. Bo tin dos kos. Uno, bo tin variante nobonan ku por bini, ku ta bini di naturalesa, esei nos niun no tine den man. Echo ta ku nos sa di e variantenan ku tin awor aki, ku e bakuna ku tin awor aki, ke ta efektivo pa por lo muy menos seis luna. Esei nos sa. Keme esei no ta un eksperimento, nos sa ku esei ta e kaso, anto nos sa ku lo e baha e kontagio i yega por yuda nos tur yega mas lié na un momento ku ta baha e preshon riba hospitalisashon. Pues esei no ta un esperto, eksperimento, esei no sa sigur. Bo ta tin mas pregunta? Sí, pero nos si permití mi un ratu sigui Kòrda riba konekt'é na ese mi pregunta, Sí, no? mi ta konektá, no wòri. Sorry, ta juffrouw skol e ta. Sí. No, no, pero mi tambe ta moderadó mi ta. Mas mucha den Sí. klas. No, pero ok, e ta, e esei ta kla, pero e e estado mental di kada persona segun mi den henter e e pandemia aki awor aki mi ta sinti ku no ta tene kuenta kuné tampoko. Mi ta duna un ehèmpel, ke mi ami por ehèmpel mi a haña covid, mi tin mi antistòfnan, mi ta tene mi mesnan purba tene mi mes, nos tur ta purba, nos ta purba tene nos mes na tur regla di higiena, etcetera, etcetera, etcetera. Pero deep down e marketing, sorry p'e palabra, pordona mi, e marketing riba bakunashon tin un efekto mental si riba un hende ku ta skohe ke ta hinka algu den su kurpa si òf nò. Pasobra e desishon si ta liber. Ke mi, pa mi skohe ku mi ke biaha ke avion eksperimental ei por ehèmpel, mi ta skohe ku mi ta subié, pero den e kaso aki ta algu ku mi tin ku hinka den mi kurpa e ta. Anto e e e e preshon ku tin riba hende, anto riba koleganan ku te awe meinta ta papia ku mi Giselle, e kos aki no ta real, e no ta fair. Bo sa e e situashon paso en bèrdat bo ta bisa bai bakuná abo komo dosente pa bo protehá bo kolega, bo bo studiantenan, Pero si algu aki den ta bisa mi no, anto algu ta bisa mi si, sòru pa mi baha di peso, kome mas salú, sòru pa mi tin vitamina, sòru pa mi move, tene mi distansia, esei no ta konta mas pa e kombatí e pandemia, ke men ta solamente solamente e bakuna ta e solushon, anto tur e otro kosnan ku nos por hasi, ku Tur hende ta hasi ku otro paisnan ta hasi. Nan tin mic na nan, nan ta nan ta ansioso pa kontestá bo. Sí, sí, mi Mi sa ta kere, pasobra mi ta kere bo e ta pregunta, mi ta kere bo multitask, pero un konse, e pida ta. chikitu mas so no dje. Anto loke tambe nan ta indiká, ora nan kompará por ehèmpel Hulanda, e persentahe di e siudadanonan ku sí a bakuná, ke men Kòrsou tin tòp, ta tin un dia na notisia ku nos ta number un riba un lista ku nan a kohe di 25 pais, otro lista nos ta number sinku, Ke men kompará kon lié nos ke sali, anto eseinan ta sinti komo ta un eksperimento ta hasiendo bou di nos pa bisa, hey, Kòrsou a bakuná 85% and it's safe, nos por habri, nos por deal. Bo ta komprendé e kos ke mi Oké, oké. e e sintimentu di un wega sikológiko. Sí, Si bo na promé yuda. lugá Interesting. ba pidi mi pordoná bo, m'a pordoná bo promé ku m'a konosé bo. Na nos kuminsá einan. Di dos, pa sali for di e pandemia, ban ban papia Sienti, medicamente cientifico so un rato. Bon, nos ta bin riba e parti. Nos area. Sí, no, Dus pero ta esei boso nos ta ban sí, haci hunto. sí. Pa nos sali for di e pandemia, bo mester tin anticuerpos. Tin dos manera pa bo yega na e anticuerpos ei. Bo por infecta of bo por vacuna. No tin otro manera pa yega na anticuerpo. Corda, pa sali for di e pandemia mester anticuerpo. Dos, na hopi okashon, i mi ta keda ripití, e derechi sagrado mas grandi di un ser humano ta e derechi di hasi i disidí riba bo kurpa loke bo mes ke. Esei ami ta promé un pa defendé esei pa bo. Bo bin mi tras, mi ta defendé pa bo. E ta sumamente importante paso ora mi papia komo médiko, Mi ta spliká bo pretu blanku kiko nos mester hasi pa sali for di e pandemia. Ora mi bai para ban di bo, mi ta bai defendé bo derechi. Loke mi ta spera, anto es aki mi ke yega ku no ta un wega psikológiko, loke mi ta spera di kumpli kuné ta hasi bo tambe konsiente kiko nos mester hasi pa sali for di e pandemia mas lihe posibel. That is it. Mi disculpa si na varios ocasion e ta bin seca bo persona y mas cu mi ta papia cune como un sorto di presion. No, e motibo cu mi ta un bia of te dos of dies bia di mas riba television pa mi mes smaak, kere mi, pasobra mi ta prefera ta gewoon low key haciendo mi cos mesco cu nos tur manera antes, pero e motibo cu nos ta haciendo esaki Ta pa haña kana ban di bosnan i splika boso e parti médiko sientífiko kiko nos mester pa sali. Anto pa brua tera tin un punto mas ku bo por ta bo no ta realisá pasobra no ta bo field, tin e e echo di waning antibodies. Nos ta mirando, anto e sifranan no ta klarito, ku ora bo haña covid, bo ta protegé pa seis pa ocho luna, pero e antikuerponan ta baha naturalmente. Echo ta ku bo ta keda bon protegé, paso obviamente nos ta mirando masalmente hende ta haña covid di dos bia, pero bo ta protegé pa rest di bo bida. Nos no sa. Probablemente si bin un variante nobo, no. Te ainda so far so good, loke ciencia ta mustra, si bo a hañele denter di seis luna bo haña e bacuna, puro cientificamente bo ta tene e nivel di bo anticuerponan na un nivel cu ta yuda e totalidad. Pues e no ta un wega Marketing. psicologico zomaar. Y corda bon, e vitaminanan ta importante, e E ba di peso ta importante, e kuidamentu ta hopi importante pa si bo haña enfermedat, bo no bai den hospital, lokual nos tambe ke. Pero esei no ta yuda nos sali for di e pandemia mas lihe, pasobra uiteindelijk tur gezond ku bo ta, bo por haña virus, bo por transmitié, anto tanten abo a keda for e hospital, posiblemente e riba e totalidat e no ta sufisiente. Anto no lubida un kos mas, Nos tur sa kon difísil ta pa kambia bo estado di salú di un siman p'e otro. Nos ta e tempu ku nos no tin bamen di peso ta hopi difísil. Nos sa, nos tur ta mira kon duru nos tin ku traha pa drecha nos salú. Anto ta tempu ku nos tin, nos no tin. Ke men di atrobe por ta awor ke ta zona manera mi ta bisa, ey, hasi liye pasobra bo no tin e tempu. E kosnan tin ku kana huntu. Esei ta e pensamentu si. Ku? Hasi un tiki liye pasobra no kosnan tin ku kana. Si no, pero, si, pero esei ta e, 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 e hasimentu liye ta dikon nos tin ku hasi liye pasobra nos tin ku sali mas liye posibel di e pandemia. Biniendo bek riba e problema psikológiko, Mi sa di bo, ami no ta sinti mi meskos ku dos aña pasá. Nos tur ta un tiki mas emoshonal. Tin bia bo tin un tiki mas gana di yora pa un kos ku ántes bo no ta tin gana di yora. Bo ta rabia un tiki mas lié. No, ta bèrdat. Nos tur ta den mesun boto. Anto un par di, anto un par di data pa ku nos muchanan na skol. P'esun ku tin na skol yu na kas, ami tin dos, Chabelito, nan komportashon a kambia. Nan no tin e regelmaat di bai skol. Mi tin ku awor aki praktikamente ranka iPad fo'i nan man, pero ora mi rank'é anto kiko awor? Mi no tin kamin di bai ku nan, ta di kana den bario kore baiskel. Ke men tur e kosnan Tin otro banda di e medaya ku ta e parti psikológiko Mi ta tambe kere ku bèrdat e nos ta parti mira. e parti ta un parti tambe ku ta un kos ta un punto ku nos por bin bèk riba dje, e parti psikológiko pero pa henter e persoan den enseñansa e muchanan ku tur eseinan ku ta awor bisa diferente bia. Isi tambe kier a bisa algu riba esaki? Mi mi no ke ripití lokual dòkter semper a bisa pero un par di un djis un par di kos. A papia over di experimento, a papia over di condicionnan largo plazo. Ta kere Dòkter Duits a splica esey bon cla varios bia, pero ta bon pa ripiti. E long term effect, no? En tempo, en tempo, en, en terminonan di si e ta haci daño na bo curpa si of no. Bo tin cu comprende algo, ke men señora tin tur razon na mundo, bo tin tur derecho di tuma decision pa bo mes. Unico cos cu nos ke graag, no? Pa bo haci'e a base di bon informacion. No a base di locual loke sea. Pasobra tin hopi cos papiando e cuando no ta veridico. Esey ta nos problema. Ya. Anto, p'esey, naturalmente, señor tin cu tuma decision. Pero haci'e por favor cu bon informacion. Pa, door di escon aki, laga nos papia, laga nos splica, etcetera. E, e, anto e no ta un wega, señora. E no ta un wega paso mi ta bolbe ripiti locual mi a caba di bisa. Nos a pasa door di un fase hopi, hopi malo pa nos. Bon, den un luna di tempu nos a verdriedubbel e kantidat di kasonan na Kòrsou. Nos a vervijfvoudig e kantidat di mortonan na Kòrsou. Esei ta lokual nos ta nos ta papiando di dje. Señor ta komprendé ki mi ke men. No ta un wega. No ta un kompetensia pa wak si nos ta number uno, number dos, number tres. I don't care. That's not the point. Lokual nos tin ku hasi ta wak kiko nos por hasi pa nos pueblo, pa manera loke semper ta bisa, kon nos ta sali for di kos aki. Kon nos ta yega na un nivel ku nos por pak op nos bida normal atrobe i sigui bai. Over di esei nos ta papiando. Awor, señora su pregunta, long term effect. What's what's reality? E reality ta bo daña bakuna, e bakuna tin mester di un termino hopi kortiku pa e trigger bo sistema di defensa den bo kurpa pa traha antikuerpo. Anto eigenlijk e ta bira inaktivo basta lié. Anto dentro di dos dia e supstansianan di e bakuna ya kaba sali fo'i bo kurpa. Ke men e bakuna mes no ta keda den bo kurpa pa largu tempu. Úniko kos ku e ta hasi e ta mimic un infekshon, e ta sòru pa abo traha antikuerpo en ta bai laga bo. Ke men den términonan di un efekto a largu plaso, esei no tei pa ku lokual ta toka e bakuna. E bakuna no ta den bo kurpa pa hopi largu tempu. Señor ta komprendé ke mi ke men? Ke men e wòri pa esei ta un tiki misguided. Het gaat er om ku awor e eskoho ta e ora ei, bo ke, manera dòkter semper a bisa, bo ke traha antikuerpo via un infekshon, pasobra infekshon ta hasi bo malu. E infekshon por hasi bo hopi malu. E infekshon por buta bo bai hospital, bai keda den intensive care, muri. E bakuna? No. Te ku ora aki no tin niun prueba di esei. Esei ta diferencia. Keme bo ke anticuerpo, what's the safest way to do that? Right? Esei ta uno. Di dos, tin hende, señor ta kere, bon, señor a bisa, ami ta haña ku mi tin suficiente anticuerpo. Señor no sa. That's one. Dos, tin hende ku no ta traha anticuerpo mes. Dòkter semper a kabi papia over di waning antibodies, esei ta unu. Pero tin hende ku no ta ni traha anticuerpo. Dikon e señora tòg tin ku bakuná? Ta meskos pa e mesun motibu dikon nos ta bisa bo tin mester di dos bakuna pa bo ta protehá kompleto. Esun promé ta yuda pa un kantidat di porsentahe. Bo ke subi esei, bo tin ku booster e. Bo prime bo sistema, anto despues bo ta duna un booster shot pa e yega na nivel kaminda bo mester ta. Menko ku infekshon natural. Bo a traha antikuerpo, hopefully, mayoria hende ta trae, esei ta klòp, pero pa bo yega un nivel. mas haltu di protekshon, bo tin mester di un booster. Meskos ku bo tin mester di un di dos infekshon. Esei ta e motibu dikon nos ta bisa, bo ke protehá bo mes mas tantu, un di un shòt pa señora, si ta ménos ku seis luna pasá, ya, señora haña covid, señora a traha antikuerpo, nos a gada vanuit, un shòt. Sarampi, sarampi por ehèmpel. Jerry, bo a pidi mi, mi a bisa bo even. Ok, ok. No, wara, un bek nos nos tin dies minuut mas, dus mi kier a laga nan, si bo por bin ku ne bek un rato den bo closure. Si, dal bai. Brian, Ryan, eigenlijk mi ta pidi tur hende aki den un minuut, bo por bisa, no, no ta ke nos bai tin preguntanan mas, pero mas bien bo bo kalke komentario ku bo tin, kiko kiko bo ta bai kuné for di e kombersashon aki i kon bo ta sigui ku e kombersashon den bo den bo skol. Un minuut. Bon, Ryan. E por ta ménos ku un minuut tambe. Amen, e kosnan a bai hopi bon. E kombersashon a bai, diálogo a bai bon. Te ainda eigenlijk mi ta na mesun posishon ku mi ta tabata ora mi a drenta. Mi ta un tiki mas konsiente, mi ta un tiki mas sabí. Anto mi tin mas vitamina, mas kuminda pa mi por bai sinta pensa riba dje verder. Anto basá riba e parti di no ta un trial ku nos ta bisa ku un trial ke tu bai. Basá riba loke ami a hasi mi research, ami a buska nan tur e bedrijfnan ta bisa ku segun ku e proseso ta sigui bai, nan lo sigui evaluá pa wak kon e kosnan ta sigui desaroyá. Mesun kos ku un a wòrdu aprobá, pero despues a wòrdu pone riba pousa pasobra tin sierto bijwerkingennan ku tin ku hasi mas òndersuk riba dje. Tur a wòrdu aprobá i segun tempu ta bai nos ta wòrdu konsientisá si ey e ta yuda bon, e ta 100% òf e ta kuadra ku loke nan a premirá nan hipotese bisa òf kon ku ey wara tòg ta tin algu robes. Ok. Danki. Danki. Surinda? Mi kier a gradisí pa e oportunidat aki. Mi ta mi ke gradisí boso profeshonalnan tambe pa e trabou magnífiko bosonan ta hasiendo. Lokual mi ke bai mei kuné, mi ta kere ku nos haña hopi informashon, ya. Tin hopi pregunta mas, anto mi ta kere ta bon pa tòg lesa Facebook i wak kiko hendenan preokupashon ta, unda nan ke haña mas kontesta riba dje. Un deseo personal ta con e discusion di di nan bisa medisch sector lo bira tambe un di enseñansa, esey ta dat terzijde. Mi ta spera tambe un deseo profundo cu mi tin ta cu pa nos wak den e pandemia aki un union tambe. No nos, mi mes a bakuna konsientemente, awor ta tin pregunta kon bo ta komuniká ku bo tim, mi ta hopi voorzichtig pasobra mi ta bai vanuit respect. Nos tin informashon, mi no ke pensa den pro i den kontra, ami ta pro, ami ta kontra, no. Tur kos den bida bo ta sier konsiente. Bo a bakuna, Si algo mester pasa den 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 futuro, ta mi responsabilidad. Mi no por tir'é riba otro hende. Si mi keda sin bakuná, tambe bo ta karga e responsabilidad. Dus, ya, laga nos wak kon nos por uni nos Kòrsou mas den esaki, den e pandemia. Danki, Sorinda. Giselle? Bon, ami ta bai bastante, nan nos bisa danki naturalmente na e expertonan pa e splicacionnan directo. Mi ta bai hopi un tiki mas trankil pa cuminsa pasobra mi a comprende for di señor Izzy cu lo mi por participa na mi cabes di scol cu tin e posibilidad cu nos por cuminsa den cohort si por organis'é etcetera etcetera. E ta cuadra señor Vladimir? Pa mi no duna informacion cu no ta cuadra. Ok, bon. Pero mi ta kere cu banda di cuminsa den cohort mester tin hopi cos in place tambe pa dja rason. Mi ta koe por ehempel mi scol ta nos mes tin cu cumpra e alcohol, ta scol mes tin cu desinfecta e e e tin ora e ta Parse manera e kosnan por bai masha fásil, pero realmente nan no ta bai. Mi tin hopi gana si un dia señor Izzy tin tempu bin un dia pasa serka nos den skol mira e realidat kon un skol di práktika ku hóbennan spesial ta drai, paso e no ta manera. Por ehèmpel, mi kolega akinan ta eksperimentá ku ora bo bisa e mucha bisti su tapaboka, el a keda kuné bistí. No, bo ta keda dushi, tapa nanishi, tapa boka, no ta rònt de kam, kita efe bo kachete. Asina ei, huntu ku mi koleganan, nos ta traha, ke men e no ta un wega. Dus ta p'esei ègt, promé ku e e lockdown òf durante e lockdown, ami a uni mi mes na Safety First, paso Het ging echt niet, e no ta bai. Danki Gisa. Bon, danki. Nos tin Annalisa. Loke ami kier a trece dilanti pa clausura ta, mi kier a reageer eigenlijk riba e pregunta cu meneer a haci, kico ta biba eyfo? E palabra achterstand ey tin nos aki un tiki hopi cansa. Dicon? Covid mes a sa di, Si, si, no, mi ta kab'é den un minuut. Juffrouw, komt goed. Covid mes a sa di mutua su mes, anto bira mas mihó i pone ku mundu tin ku atrobe adaptá su mes na e echo ku a bin un vershon nobo, no un, tin vários vershon nobo. Enseñansa, nos ta papiando di un achterstand di un curriculo di mas di dies aña. Kico ta achterstand? Muchanan a siña traha cu Zoom, muchanan a siña traha cu computer. Juffrouwnan a sa di manage, nos a siña di splica nos muchanan di un virus siendo cu nos no ta dokter. Ke men, nos a siña papia di palabranan nobo, social distancing, Covid 19, Covid Britanico, noem maar op. Ke men eigenlijk ora nos ta papia e palabra achterstand, Enseñansa tin ku bai adaptá su mes na e realidat ku mundu ta biba den dje tur aña di nobo. Danki. Nos tin Kevin. Bon, ami tin mester mas ku minuut, pero no ta nada. Lo mi ke hay un invitashon tòg pa trese mas e parti di enseñansa, pasobra nos no a ègt toka e tema enseñansa, nos keda tòg riba e parti di bakunashon. Pero loke ta interesante ta pa konektá e pandemia, krisis, bakunashon i kontinuashon. Esei ta e link èinkelijk ku nos tin bai buta. Pasobra mañan ku Dios kere bai bin un otro un kos, Ku nos a nos di un pandemia troba, pero enseñansa no a haña su adaptashon nesesario pa sigui. Mester e invershon, pero invershon no ta solamente ku sèn. Por ehèmpel, kambia e kurikulum, kambia e PTA, adaptá klasnan, kimen tur eseinan ta kosnan ku nos tin ku sinta pensa i buta atrobe e link entre si tin krisis, kiko ta e solushon, den e kaso aki ta bakunashon, pero e kontinuashon. Esei ta importante pa nos bai eigenlijk focus riba esei. Dus si por pensa un seshon pa nos por bai mas dip riba esei lo ta hopi great. Enton lo mi ke partisipá na esei. Danki Kevin. Asina señor Silvan. Bon, mi tambe ta yama danki na e oportunidat ku mi ta tei por ta tei awe meinta, pero mi ta kere parti di e kontagio di muchanan ku muchanan. Anto rei mi ta bisa bon, si e no ta dje bou ei, mi ta kere ta bon pa evaluá e parti di deporte tambe pa e hóbennan. Foral san yon si mucha ku mucha no ta pega, anto mi bisa foral ya ora por tabata Dòkter Semper no tambe no ta hala e e iPod òf e e e telefon, tablet for dje yu pasobra e por hasi e parti deporte kaminda einan tambe e muchanan por haña nan distrakshon ku nan tin. Pasobra hopi be ora nan papia di enseñansa bo ta bisa hey shownan kòrda ku enseñansa skol no ta krèsh. Pasobra tin hopi kende, epa, ki di e skol ta habri pa e muchanan aki? Pasobra mi ta hartá di nan. Enton mi ta kere ta bon pa wak e parti ei tambe, si por e parti deporte pa e distraccion mental di e muchanan. Danki, señor. Si, ok. Mi kier a laga Jerry Semper cera nos meinta, en bista cu nos ta, nos ta mara na tempo, dus Jerry ta papiando hoy, m'a corta bo. Dus un rato. No, no, mi ke No, no, hopi kòrtiku dis e parti médiko, por ehèmpel sarampi, bo ta pasa kuater bakuna, no? Sinku luna, un aña, un aña i mei ku sinku aña. Ke men ku bo tin ku pasa mas ku un bakuna pa tene bo antikuerponan haltu, no ta nada apnormal di mundu di enfermedatnan infeksioso òf di bakunamentu. Ami ke klausurá dis Uno, yamando bosan danki, boso maña un pik den boso mundu, un tiki mas mihó ku mi tabata tin. Dos, mi ta kere ta bon pa nos konsientisá nos mes, loke nos ta papia hoy ratu den pousa, ku lokual Covid i e pandemia aki ta siñando nos tur huntu, ta ku nos tin ku kambia nos mindset. Nos tin ku ban koperá mas tantu ku otro, anto ku tur kos, tur hende, tur proseso ta konektá ku otro. E mundu médiko, ku e mundu sientífiko, ku e mundu di enseñansa, nos ta konektá. Si promé ku esei nos no a logra komprendé esei, awor aki nos ta haña nos ta komprendé i adaptá. Anto mi ke retirá loke nos kolega di kombersashon awe a bisa, e union ta hopi importante. E ami si abo bo no ei, por fabor laga nos sali for di e hanchi ki hopi hopi purá. E e diskushon di sí ku no den kalke tópiko tin tin nos ku hopi sikatris komo pueblo ketu bai. Dus n'e momento aki mi ta spera ku segun nos ta duna informashon, e informashon yega pa loke e ta, gewoon echo informashon sientífiko, médiko pretu blanku i di nos parti tambe nos lo hasi nos bèst pa E no parse manera nos ke impone algu. Danki. Mi ta laga te einan. Danki Jerry, hopi great. Mi kier a dis mira un thumbs up di Vladimir plus di Izzy ku nan ta ok ku nos ban sera. Ke mi nan no mester bisa nada, no? No, Vladimir? Bo puntra mi, ke mi ta bisa bo. Mi mes tin hopi kos pa bisa. Dos kos kòrtiku, si, nos ta trahando den un seshon. Pasobra e diálogo mester bin pa enseñansa. Dus di e kontribushon, dus ku vèlt, ku tur hende, tur pregunta, kontribushon. Anto djis pa subrayá, e kohort ta pa lèsnan práktiko. Anto di pa dialogá ku bo direktiva di skol. Kohort e parti ku mi bo ta repartí gruponan, tòg? Separá. Si. Shona, masha masha danki mes. Mi ta mira Izzy ta kue su microfoon no. Ora si sigur nos ta ban keda. No, nog Izzy thumbs up no? Kla. Kla. Mi kere yama danki. Si. Shona masha masha Mi kere danki yama pa danki e. na bosnan pero tur hende na kas tambe anto un feliz djadumingu. Danki. That's it. Izzy a sere. Shona danki. Te otro bia. Gobièrnu di Kòrsou ta invitá bo pa sintonisá Bibando Sessions, kaminda lo trata e tema Bakunashon i Spiritualidat. Miembronan di nos komunidat lo dialogá huntu ku nos ekspertonan riba e tópiko menshoná. Sintonisá djadumingu awor, 25 di aprel, pa seis or di atardi e edishon Bakunashon i Spiritualidat. Tur esakinan via kanalnan ofishal di Gobièrnu di Kòrsou, Tele Curaçao, TV Direct i Nos Pais.